Ok, awe nos ta bek un bia mas den bo programa Estudio Bíbliko Básiko. Manera nos a kustumbrá, ta tin un par di tempu ku nos tabata nos a wanta ku e programa debí ku ta tin asina tantu otro temanan òf otro kosnan tambe ku tabata krusa den e kaminda. Nos diskulpa pa ku esaki, pero awe nos t'ei i nos ta bai kontinuá di e forma ei. Asina nos por kaba e serie, nos a yega te les 17, awe nos a bay trata e les 18, falta 19, 20, nos ta tin ku trata tambe les 1, dus asina ta ku nos a bay pick up duro bek, anke ta tin hopi pida kosnan ku tabata stroba e asuntu, pero nos ta bay pick up bek den e nomber di Hesus. Ke menen awe bo programa Estudio Bíbliko Básiko. Nos t'ei bek. Ok, awe kiko e tema ta djawe nochi? E ta bisa loke Beibel ta siña aserka di e plan pa e sostenimentu di e iglesia. Lógikamente, di e iglesia di Dios. Dios tin un plan pa asina sostené su iglesia. I ta esei nos ta bai studia awe, kua ta e plan ku Beibel ta presentá ku Dios a presentá na su pueblo pa den e forma ei su obra sigui pa dilanti. Ban di un palabra di orashon. Tata di amor, awor ku nos ta bai den bo palabra, awor ku nos ta bai studia un parti den e 30 minüt aki, Señor, permití, Señor, ku bo palabra por wòrdu tresé kla dilanti, asina, Señor, ku nos por yega na komprendementu kua ta e plan ku abo tin, Señor, pa sostené bo iglesia. Danki, o Tata, nos ta gradisí bo. Guia e tema aki, Señor, les 18. Asina ta nos ta konfia, Señor, ku abo lo tuma over atraves di bo Spiritu Santu pa guia e tema. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Ok, dus awe nos tin e tema ei, loke Beibel ta siña aserka di e sostenimentu di e iglesia i manera mi a bisa hoy mi ta añadí bisando loke Dios, e plan ku Dios ta tin pa sostené su iglesia. Bo sabe tin hopi iglesia, pero e pregunta ta kua ta iglesia? I nos ta bai studia esei den un otro okashon tambe pa nos wak kon Beibel ta presentá su iglesia. Anke nos a tres'é kaba por parte, pero nos por kue un otro ángulo pa mustra tambe kua ta e iglesia di Dios. Dikon mi ta bisa esaki? Paso imaginá bo pa awe nos tin hopi iglesia, hopi religion. Por ehèmpel, un religion por siña bo ku wak, Dios a bisa pa no, laat nos bisa así, Dios a bisa pa no tuma, òf mihó bisa, Dios a bisa pa prediká, na mi ku ehèmpel aki, e kuater bukinan di Beibel di Tèstamènt Nobo so, Mateo, Markos, Lukas i Juan. Dus un grupo, un iglesia ta siña bo ku ta esei ta e bukinan. Tin un otro iglesia ta siña bo no, ta e karta di Pablonan so ta esnan ku nos mester prediká. Otro ta bisa bo no, ta henter e Beibel, tantu Tèstamènt Bieu komo Nobo, e bieu ta e base, e nobo ta e e bieu ta e fundeshi, e nobo ta e kas, ku finalmente nos tin ku prediká henter Skritura. Pero otro ta bisa bo no, Tèstamènt Bieu no, ta e Nobo so. Ke men, Dios eigenlijk no por ta bisa kuater diferente kos. Ta un kos Dios ta bisa, dus finalmente si Dios tin un plan pa sostené su obra, lógikamente Dios no por sostené kuater diferente obra ku ta bisa kada un ta bisa un kos, sino Dios ta sostené su obra atraves di e plan. Pero promé ku nos bai mas aleu, nos ta bai wak awe ken òf na ken e universo ta pertenesé. Na ken e universo ta pertenesé? Ken ta doño di tur lokual ku nos ta mira i tur lokual ku ora nos hisa kara wak nos mira e shelu bunita, e strea, e luna, e solo? Ta ken a traha tur e kosnan maravioso i ta ken ta doño di dje? Laga nos kuminsá einan, Salmo 24, versíkulo 1 ta bisa, Tera ta di Señor i tur loke ta kontené, mundu i esnan ku ta biba den dje. Dus eigenlijk, lokual ku nos a kaba di lesa awor ta mustra nos. ku delaste un kos ta di Dios. Tur loke ami ku bo tin ta loke realmente Dios a permití pa nos tin. Nada di loke nos tin, nos no tin di nos mes, sino Dios a permití pa nos tin. Pasobra dikon? Fuera di Dios abo no por eksistí, ami tampoko no por eksistí. Ta p'esei awe nos tin ku komprondé ku Dios ta doño di tur kos. Ban wak kiko mas. Ki rikesanan enorme Dios ta poseé? Kua ta e rikesanan ku Dios ta poseé? Dios ta riku, nos Tata ku ta na shelu e ta riku. Kon? Kuantu rikesa e ta pertenesé? Ban wak kiko mas e ta bisa. Akeo 2:8 ta bisa, E plata ta di mi, i e oro ta di mi, e Señor di ehérsitonan ta deklará. Ke men awe nos tin komprondé kua plata papiando di nan e ta papiando tambe di balor. Plata, oro, oro tin balor. Nos sabi ku ora bo tin e kantidat di oro, se identifiká e kantidat di sèn ku bo tin. Dus oro eigenlijk ta simbolisá tambe e parti di sèn, e parti finansiero, e poder finansiero. Dus Dios eigenlijk pa loke ta trata oro, plata i tur lokual ku tin balor, òf den nos kaso mihó bisa sèn, Dios ta doño di tur sèn, Dios ta doño, Dios ta esun di mas riku, pasobra ta E finalmente ta doño di mundu. Danki na ken nos ta optené bien? Esei ta un bon pregunta. Pasobra oke, Dios ta doño di tur kos, pero nos tin. Nos por bisa awe, mi tin un salarios di, di un salario di 2000 florin. Pero danki na ken mi tin e salario di 2000 florin? Otro de bisa, mi ta gana 4000 florin pa luna. Ah, pasobra mi ta direktor di X kompania. Pero awe, danki na ken bo ta optené e bienesnan ku bo tin? Esei ta bon pregunta. Danki na ken? Pasobra bo ta bisa, ok, Dios ta doño di tur kos, pero esaki ta mi sèn, ta ama gané, dus finalmente ta ami ta doño dje plaka. Pero, ban wak kiko Beibel bisa nos. Deuteronomio 8, Deuteronomio 8, 17 te ku 18, ta bisa asina aki. E ta bisa, Sino bo por bisa den bo kurason, I ta mi poder i e forsa di mi man a gana e rikesa aki pa mi. Ma kòrda, Señor bo Dios, pasobra ta E ta duna bo poder pa gana rikesa, pa E konfirmá Su aliansa ku El a hura na bo tatanan manera ta awe. Kaya finalmente Dios ta bisa nos wak, hende hopi be ta bisa no, pero ta ami a gana loke mi tin. Ta ami ta doño di mi plaka. Ami ta riku. Pero awe danki na ken? Danki na Dios. Dikon ta danki na Dios ku awe nos tin un salario, nos tin un entrada? Dikon? Pasobra Beibel ta siña nos ku ta pa medio di su forsa ku e ta duna nos, e ta kompartí Rosea di bida ku nos. E ta duna nos e salud ku nos por lanta bai tra, òf nos por lanta gana e sèn, òf nos por ta na bida, òf nos por tin e inteligensia pa nos por traha loke nos tin di ganansia. Ta p'esei e ta bisa bo, ta Dios ta esun ku ta duna bo e. Anto Dios no ke pa nos lubida fo'i unda tur esaki ta bin. Ta p'esei, si mi resa un tiki mas dilanti, Deuteronomio 8 dieskuater ta bisa, Bo kurason no bira orguyoso i bo lubida Señor bo Dios, kende a saka bo for di tera di Egipto, for di kas di sklabitut. Wak, sèn ta buta hende lubida ku ta Dios boso. Eigentlik tin be e sèn mes ta bira un hende su Dios. Pero awe Dios a mustra nos no lubida fo'i unda mi a saca bo. Ta ami a buta bo nanse, sin mi bo no por nada. Versiculo diesinku, El a guia bo dor di desierto grandi i teribel cu su colebranan venenoso i scorpion i tera secu sin awa. El a saca awa pa bo for di baranka di piedra duru. Den desierto el a alimentá bo ku maná ku bo no tabata konosé, pa e humillá bo i pone bo na prueba, pa na final hasi loke ta bon pa bo. Ke men awe nos ta mira ku Dios ta esun ku ta sostené nos eigenlijk i no ta nos di nos mes forsa ta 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 sostené nos mes. Danki na ken nos ta na bida? Danki na Dios. Danki na ken nos por lanta meinta bai tra? Ta danki na Dios. Awor, kua ta e plan ku Dios tin pa sostené su kousa? Su iglesia. Dikon su iglesia? Pasobra su iglesia tin un evangelio pa prediká. Su iglesia tin un obra pa hasi den e mundu. Anto Dios a regla e ora ei un plan pa sostené e kousa aki. Awor, ami ku un ehèmpel. Den iglesia, òf mihó bisa, si mi tin ku bai, si mi tin ku prediká. Awe boso ta mira mi, por ehèmpel, òf laat mi pone asina aki, den iglesia, bo a drenta un iglesia, e iglesia tin un ekipo di zonido. Pero, fo'i unda e sèn ta sali pa kumpra e ekipo di zonido? Ok, iglesia su e mic su bateria ba. Of iglesia mester paga awa pasobra ta usa awa na iglesia, ta usa koriente na iglesia. Dus eigenlijk pa loke ta trata e partinan ei mester tin sèn ta drenta un kaminda pa sostené esei. De bèrdat? Esei ta bo ofrenda. Pero tambe esnan ku ta laborá den e obra konstantemente Tambe finalmente ku a apartá tur kos pa nan por traha den e obra, ken ta nan tambe mester wòrdu sostené. No ta bèrdat? Dus, kon tur esaki ta bai ta den otro? I laga nos wak riba pantaya ta bisa ki parti di nos entrada ta pertenesé na Dios. Esaki ta e parti duru ku hopi be tin hopi kuestionnan rondó di dje, pasobra hende ta bisa, No, no, duna Dios si No, pero nos a lubidá ku ta Dios ta esun ku ta duna nos e forsa pa nos por tin te pa nos por duna. Ke men nunka lubidá ken a duna bo loke bo tin. Wak, tin hende wak awe nos tin un realidat di coronavirus. Nos a mira ku hopi loganan a bai fayit, loganan a sera porta, kantidat di hende a pèrdè trabou. Nos a mira e sifranan ta oumentá di hende ku ta pèrdè trabou. Awor, nos a mira ku awor nos no tin e sèn, òf gran mayoria di hende ku a pèrdè trabou, awor aki bo no tin e. Dus, nos ta dependé eigenlijk, i nan bo ta mira di Dios mes pa finalmente so bo por bisa ta mi sèn, pero awor bo no tin trabou, kua sèn bo tin? A mir'é, dus Dios eigenlijk tin su forma asta p'esei pa bo por wòrdu sostené. Awor promé ku mi bai kue ki parti di nos entradanan ta pertenesé na Dios, mi ta bai mustra bo algu maraviyosamente ku Skritura ta presentá, algu masha bunita mes, un esena ku nunka mi por lubidá, pa bo mira kon Dios su su plan tin kada un otro. Ban ku mi Hechosnan kapítulo dos i versíkulo 42. E ta bisa asina aki, Dus ora di e iglesia primitivo, e iglesia di e apòstelnan na Éfeso, etsetera, e ta bisa asin ki, i nan tabata dediká nan mes kontinuamente na siñansa di e apòstelnan, na komunion ku otro, na kibramentu di pan i na orashon. Ora ku e apòstelnan aki a risibí e don di lenga, no ta di nan, ta Dios a duna nan e don, e don di spiritu santu, nan a prediká, hendenan a kombertí, Iglesia a kuminsá yena. Awor e problema ta iglesia yena, ta kon ta bay sostené Dios su iglesia awor? Pasobra awor tin rumannan ku nesesidat, tin rumannan ku hamber, tin ruman ku no tin kas, kon nos ta bay survive den e parti ei? Anto Dios awor su plan a traves di su Spiritu Santu ta tuma kòntròl di tur esnan ku a entregá nan bida na Dios i E forma ta kuminsá, wak, 43. I a bin un temor riba tur alma, i hopi maravia i señal tabata tuma lugá pa medio di e apòstelnan. I tur esnan ku a kere tabata huntu i tabata kompartí ku otro tur loke nan tabata tin. I nan tabata bende nan propiedat i posishonnan i tabata kompartí nan tur segun nesesidat di kada un. I tur dia. Nan tabata konstantemente di un akuerdo den e tèmpel, i nan tabata bai di kas pa kas kibra pan pa kome huntu ku alegria i sinseridat di kurason, alabando Dios, i nan tabata bon mirá sekenter e pueblo, i tur dia Señor tabata agregá na e iglesia esnan ku tabata wòrdu salbá. Ke men finalmente tin un obra ku nos tin ku hasi. Dus no ta gewoon Dios ta yena iglesia, pero e pueblo tambe mester ta kapas tambe pa yuda, pa duna, pa entregá, pa hasi tur esei pa e hende ku yega òf pa e hendenan ku ta mira por mira en bèrdat no esaki ta un pueblo totalmente entregá na Dios. Awor, kapítulo kuater, versíkulo 33 di Echo ta bisa i multitut di esnan ku a kere tabata di un kurason i un alma. Manera mi a menshoná awor, ku Dios su plan pa sostené su iglesia. Pasobra tin diferente, pero Dios ta sostené esun ku ta di dje. Ok, laga nos sigui wak. Bo mira nan tabata den un akuerdo, un pensamentu. Ok, dus bo no ta yaba ku asuntu di esun ta kere ku por duna sanger, e otro ta kere ke no por duna sanger, anto Dios ta ta Dios su iglesia ta tur dos. No, un ta di Dios. Ok. E ta sigui bisa, I ku gran poder e apòstelnan tabata duna testimonio di resurekshon di Señor Hesus, i grasia abundante tabata riba nan tur. Pasobra den nan tabatin ningun persona ku tabatin kiko? Nesesidat, pasobra tur esnan ku tabata doño di tereno òf kasnan tabata bende esakinan i trese e plaka di e kosnan ku nan a bende i pone esaki na pia di e apòstelnan, i tabata wòrdu partí na kada un segun su nesesidat. Nan mir'é? I José, un levita na Siprus, kende e apòstelnan tabata yama Barnabas, ku ta tradusi signifiká Yu di Konsolashon, i kende tabata doño di un pida tereno, a bende esaki i a trese e plaka i a pon'é na pia di e apòstelnan. Tremendo, no? Kon Dios su iglesia tabata kompartí, sostené rumannan, parti, otro tabata bende. Esun ku tabata tin, tabata bende loke nan tin pa e obra por a avansá. Dus nan a tresé pa e apòstelnan, e apòstelnan a atministrá e sèn, e sèn a wòrdu partí, tur hende a kome, tur hende a bebe, tur hende a drumi, finalmente e iglesia tabata krese. Dus Dios tin un plan, anto akinan nos ta mira maraviyosamente kon e plan ei a wòrdu hinká den den kon se bisa? A wòrdu hinká den progreso na obra. Ok, kiko mas? Ban sigui wak eri, dus e pregunta ta, ki parti di nos entradanan ta pertenesé na Dios? Asina ta, e ta bisa, Levítiko 27, 30 i 32, Asina henter e diesmo di e tera, Laat mi splika esaki tambe. Kiko ta diesmo? Nos ta mira riba e pantaya. Diesmo ta nifiká een tiende deel. Un di dies parti di bo entrada, di bo ganashi, di loke bo tin, di loke bo a haña, bo a gana. Esei ta un diesmo. Un 10%. Un een tiende deel di loke bo a gana. Asina henter e diesmo di e tera, di e simia di e tera òf di e fruta di e palu ta di Señor, esaki ta santu pa Señor. Oké, dus e diesmo òf e e di 10% di tur loke e tera ta produsí òf tur tur lokual ku bo gana, nos bisa bo gana bo gana mil florin en total, un un 10% òf un een tiende del di mil florin ta shen florin. Dus e shen florin ei, kòrda bon, e mil florin ta Dios ta duna nos forsa pa nos hañ'é. Awor Dios ta bisa wak, mi no mester di mil florin, mi mester di 10% so di dje pa hinka den mi obra, no ta Dios ta ba bin bou bin tum'é, no, e 10% tin ku bai den e obra mesun kos ku e kreyentenan den e tempu di e apòstel a hasi. Nan a hink'é den e obra, i es mas, nan bai mas leu ainda di a bende loke nan ta tin mes. Oké, pero Dios no ta eksigí bo esei, sino Dios ta bisa bo, Na mi un 10% di lokual ku ami a yuda bo pa bo gana. Kere ku 90 pa bo, bo ta 10 den mi kousa. Anto e ora e ta sigui bisa asina aki, Esaki ta santu, ke men e diesmo ta santu pa Señor. Kiko ta santu? Santu ta nifiká algu apartá, algu ku a wòrdu pone un banda pa un uso spesial. Esei ta santu, pone apart pa un uso spesial. Ke men e 10% ta pone aparte, anto esei ta bai pa un uso spesial. Dus abo eigenlijk no ta bai atministrá e parti ei. Oké. P'esei si un hòmber ke redimí un parti di su diesmo, e mester añadí na dje un di sinku parti di dje. I pa kada 10 parti di e kria di e baka òf di e kria di e bestia chikí, tur loke pasa bou di e bara, esun di 10 lo ta santu pa Señor. Ke men eigenlijk awe nos ta skucha hopi di diesmo tin hende ora nan skucha esei ya nan bira histeris dikon pasobra awe mi ta komprondé pasobra tin hopi mal uso a wòrdu hasi di diesmo. Ta p'esei mi a sali bisa fo'i di komienso ku Dios tin su iglesia. Anto su iglesia mester ta di akuerdo ku Dios su Palabra, manera nos ta mira el akinan, e mester konforme di Skritura, e no por ta konforme di mi pensamentu, anto esei ta loke Dios ta sostené. Pero awe tin hopi iglesianan ku a lanta aki aya ku no tin e fundeshi bíbliko, ku finalmente bisa bo no ta Tèstamènt Nobo so, e Bieu a kaduká, ku hopi tipo di kos. Mi no por bai den tur detayes awoki, cuestion di tempu, pero finalmente nan tur ta claim cu mester duna nan e diesmo. Pero awe nos tin cu comprende cu Dios tin un iglesia cu mester ricibi e diesmo. Dicon? Pasobra ta un evangelio e iglesia tin cu predica este evangelio eterno. Ok, dus awe mi ta comprende ku hopi hende no ke duna pa motibu di e mal uso ku a wòrdu hasi. I nos a trese un tema tambe en kuantu di esei, pero den un otro tema, nan a bisa delantá, nos ta bai amplia kompletamente riba e asuntu di diesmo, kon e tin ku bai, kiko mester wòrdu hasi kuné, etcetera, etcetera, den su detayes, di kual den e tema aki nos no por bai trat'é. Di kuantu nos mester duna, òf, sí, kuantu nos mester duna di e diesmo. Génesis 28, versíkulo 20 te 22 ta bisa, E ora ei Jakòb a hasi un huramentu bisando, Si Dios ta ku mi i ta warda mi riba e biahe aki ku mi ta hasi, i ta duna pan pa kome i paña pa bisti, i ami bolbe kas di mi tata san i salvo, e ora ei lo mi lo Señor lo ta mi Dios, i e piedra aki ku mi a pone para komo un pilar lo ta Dios su kas, i tur loke bo duna mi, siguramente lo mi duna bo un diesmo parti. Ke men diesmo no ta algu nobo, no ta algu ku a bini den nos tempu aki ku ku tin pastornan fake ta usa pa gana sèn, no. Diesmo ta algu bíbliko, e ta algu bieu i tin ora mi ta asta keda un tiki straño di kon tin hende ta bisa bo si e parti aki kuma e hopi hende stima e diesmo ta men hopi pastornan stima e diesmo a di e iglesianan aki aya los pero e straño ta ku e diesmo di testament bieu Anto nan ta bisa bo esei si ta klòp, esei si ta vigente, pero ora bo kue otro kosnan den e Tèstamènt Bieu nan ta bisa bo esei ta klabá na krus. Anto e ora mi pregunta ta, dikon e diesmo tampoko no ta klabá na krus? Dus awe e iglesia di Dios mester siña e bèrdat kompletu, e evangelio eterno. Oké, dus esei nos ta sigui bai riba dje. Kiko mas? Pakiko e diesmo ta wòrdu usá? Bon pregunta, kontesta bíbliko 1 Korintio 9, 13 te 14 ta bisa, Boso no sa ku esnan ku ta ministrá den e sirbishi santu ta kome e kuminda di e tèmpel, i ku esnan ku ta sirbi regularmente na e altar ta haña na par nan parti for di e altar, asina tambe Señor a ordená pa esnan ku ta prediká e evangelio biba di i di e evangelio. Ke men Dios a ordená esei, esei ta e plan, no solamente pa e ministernan, nos a mira awor tambe kon e ofrenda tambe tabata wòrdu partí, e kreyentenan tabata duna, bende, pa hendenan por kome, pa nan tin alimento, pa nan por tin dak, pa nan por tin paña. Ke men al finalmente e sèn ku ta drenta den e kas di Dios mester wòrdu atministrá korektamente pa niun hende no tin falta di nada, unu, i di dos, pa e evangelio wòrdu prediká. Dikon mi ta bisa promé pa e hende no ta falta di nada? Ora ku Hesus a prediká, ora ku Hesus a ministrá na hende, hopi bia ki Dios Hesus a hasi? El a supli nesesidat dje persona i finalmente el a bisa bisa nan, Sigui mi. Dus ta mesun kos, Fe i obra ta kana huntu manera Santiago ta bisa, dus nos no por pòmp tur e sèn den paga minister, a yuda nan pa nan tin tin pa sostené nan, anto e rumannan mes ta keda ku hamber. Dus finalmente mester tin un atministrashon pa e sèn por bai korektamente den tur huki pa Dios su kousa por wòrdu sostené di tur lado. Ok. Dus awe no ta solamente minister mi nos ta mira akinan, pero tin mas kos ku Dios tambe ta hasi, entre otro, manera Pablo ta bisa, e sosten tambe di e ministernan. Ki maravioso bendishon Dios ta prometé! Importante pa nos komprendé ku Dios, wak, tin hopi hende awe ta preferá gamble den kasino. Ta wera pa nos wak ku sèn por rende. Ma tira un dia selu mi ta e wak ku mi por saka shen. Pero esei ta insigur pasobra awe kisas e mashin no ta paga. Of nan a stèl'e p'e no paga. Ba gana un be, pèrdè dies bia. Pero awe seka Dios ku ta doño di tur kos, un tin gèmbelmentu, sa bo tin ku sa ku e Dios ku a duna bo, ku a bisa bo trese e henter e diesmo, E t'esun awo, e ta e ta pidi 10% so, pero e ta duna bo mas. Kon? Den bida, salud, kompañerismo, loke sea ta bo nesesidat, tin kosnan ku sèn no por duna, ku sèn no por paga, pero Dios si ta sostené i ta sòru pa esei pa bo. Malakias tres dies, e ta bisa trese henter e diesmo den e magazina Pa por tin kuminda den mi kas, i pone mi na prueba awor den esaki, Señor di ehérsitonan ta bisa, si mi habri pa boso e bentananan di shelu i basha asina tantu bendishon ku boso lo no tin sufisiente lugá pa kontené. Ke men awe, Dios ta bisa, Trese henter e diesmo. No ta iglesia, no ta pastor, no ta religion, no ta niun hende. Dios ta bisa trese kuantu? Pida dje diesmo òf henter e diesmo. Laga nos djis resé atrobe. Dios ta bisa trese henter e diesmo den e magasino. Henter ta 10%. Si abo ke debolbé mas ku dies, esei ta keda na bo. Dios ta keda kontentu pasobra e ta bisa bo Duna generosamente. Wak. Promé ku mi klausurá nan, mi pone asinki. Si un hende ta debolbé diesmo òf ofrenda, duna ofrenda, si e ta hasié ku un kurason tristu òf un kurason òf ku mala gana, Dios ta bisa, Mi no mester. Pasobra bo tin ku duna kon? Generosamente, di bo kurason, ku gana, ku smak. Anto e ora di Dios ta asept'é. Pero nada forsá Dios no ta tuma. Kòrda ku Dios ta doño di tur kos. E no mester bo sèn ni mi sèn. Simplemente e ke wak bo fieldat. E diesmo ta proba nos fieldat, nos konfiansa den den Dios. Kiko mas Dios ta hasi pa nos e ora ei? E ta habri bentananan di shelu i basha bendishon ku nos lo tin sufisiente òf no, sòri, ku boso lo no tin sufisiente lugá pa kontené. E pregunta awenochi ta, ken ke bendishon? I eigenlijk bendishon sobreabundá pasobra lo bo no tin lugá pa kontené. I si mi puntra, lógikamente tur hende ta bisa bo, Ami ke e bendishon. I promé mi klousurá, nan a bis'é dje forma aki, Ami no ta pastor i mi no ta haña niun diesmo. Mi no ta nada ku ta haña un diesmo. Ku men awe nochi e tema ku a wòrdu presentá aki ta gewoon e palabra di Dios. Ku men di awe mi no ta hañando nada di niun hende ku mi ta bisa ey mi ta tres'é pa mi haña. No, mi ta gewoon trese e palabra di Dios gewoon manera ta den Skritura. Plain. Pero kiko nos tin ku hasi awe nochi? E ta bisa ta un bon atministradó di e bonnan di Dios, e bienesnan di Dios. Kòrda bon, ta Dios ta duna bo. Mateo 25, bo por les'é, 14 te ku 30, dos punto ta, ta sosio ku Dios. Génesis 28, 10 te 22, nos ta kòrda Jakòb duna ku alegria. Te punto ei, 2 Korintionan 9, versíkulo 6 te ku shete. Ke men awe nos ta sera ke tres puntonan aki, Administra bon e bienes ku Dios a konfia bo kuné, ta sosio ku Dios, anto finalmente duna ku alegria. Si bo ta bai duna sin ta kontentu, ku kara será, ten'é den bo saku te dia finalmente bo kara ta brí, anto e ora ei bo debolbé, pasobra Dios no ta tuma nada ku mala gana. P'esei awe nos a klousurá lès 18, Loke Beibel ta siña aserka di e plan di sostenementu di e iglesia. Dios tin su forma, nos sabi ku mester paga e awa, mester paga e koriente, ta p'esei e ofrenda, e diesmo tambe t'ei pa otro partinan. Dios tin su forma atministrativo di sèn pa su obra por avansá. P'esei awenochi nos a present'é básikamente ku ora bon ta estudio bíbliko básiko, nos no ta bai den tur detayes, den otro tema nos lo hasi esei, ku men di no bisa Steven, pero di komo ku e tal versíkulo, pasobra e ta un estudio básiko i nos no por kue tur kos, pasobra ta mei ora so e tema ta. Asina ta ku Dios benshoná boso te den tema 19 nos lo trata. Ta nos wak e tema 19 ta papia di e bida kristian òf loke Beibel ta siña aserka di e bida kristian. Kiko ta? Den e siguiente lès nos lo bai toka esei. Asina ta ku Dios benshoná bo. Laga nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki pa e tema aki, tema kòrtiku aki. E mei ora di estudio bíbliko, awe Señor bo a presentá ku Bo tin un plan pa sostené Bo kousa. Asina ta, Señor, Bo a konfia nos, Bo a hasi nos mayordomo di e entrada ku awa duna nos. I finalmente, Señor, Bo ke pa nos atministr'é ku un kurason kontentu i asina, Señor, sosteniendo Bo kousa tambe, tantu ku nos esfuerso, nos diesmo, nos ofrenda, mihó bisá ku henter nos bida. Danki o Tata, nos ta gradisí bo, benshoná kada persona ku ta wak e tema awe, lagu nan por sigui share i e mensahe aki por drenta penetrá den kada kurason. Danki o Tata, nos ta gradisí bo den e nòmber di Hesus. Amèn. Te na un otro okashon ku Dios ke, asina ta ku nos ta bai trata den e nèks tema, E bida kristian, lès number 19.